Hello, nabonun. World Kuki Vlog channel in nilhah pha kahin lem uvin. Tunia hi ikihoulim ding uva kadei chu, janhi masa lang chun, ASN te khat, meidil langa asoldoh kit u hitan. Na chi, asoldoh dan hi, Meitei ho nang tampi nang YouTube dunga ahilou le, Facebook dunga reaction jat jat la bol uvin amaho hin, Kuki ten tobang bang hin abol kit uvin, Kuki ten tobang bang hin, eithat uvin, eiman uve, hinla achung uva koimacha, imacha thu thu chan in asei thei umpoi tia asei uvin na. Enge, buffer zone hung khel phot phot chu khatcha hing hoilou ding ahi kei gel dan a na, ajeh chu akicham lai hi naipouvin, peace jong um naipon. La anop an athanga hung vah jing ho chu ipi dinga kihung hoi hoi ding ham na. Ahung phot chu bolcha top top ding ahi jengin. Ama jal a hung chu NIA ten tampi jong eina matdoh ung hiuvin tin na ama um sunga chun, sona pana um sai diu tan ihon ihetdoh nau hin naicha khat a ihetdoh diu hin. Hinla mi ache le vale um jing tauve. Tua hi hetlou vang uva ilah uva hi, ASN ho um lah lah ding hiuvin hinla ihon koi chu koi hung ham, koi chu koi hung ham ti imacha kihol thei talou hin. Eiho lah a hung dim kah hi, CID, Meitei ho hung jing ding hiuvin ti ginchatna lentah kanei tunia, janhia thipa hung chu, CID hi ding, CID hite ding. Ama jeh a hi, VV ho ahilou le adang dang ho iman uvin na. Ama jeh a hin, chu ibol kit lou uva le, buffer zone hung khel uva ihedoh kit lou leu, popular government hin semdoh, popular government hung semdoh nge nge le, Pathen in jong phasan, Pathen in jong ajah tua hi, amaho lang jong hi boi mama jeng hitauvin, tua Kakching lang ho boi mama jeng hitauvin, chi a dharna toh ahilou le, Moreh line ahilou le, hoilai lai lai ham hi, bon abol u hitauvin, na ASN ho, chi a hi, popular government hung umlouna dinga, hung umlouna dinga, hi phat a pan la jing le, midang dang khat sei le, popular government hung um ong le, UT kimu tho tho ding, ti loi um uvin na. Hinla, popular government hung kisemdoh popo le, ichan ham khat a eiho iboi ding, ichan ham khat a eiho chung gih diu hin, thil thu mu vang chu, mun teng kati ngam pon, mu hin teng kati ngam pon hijongle, popular government hung kisemdoh popo a le, iboi diu ahi ti, kichen tah in keima het dan in kahe in na, tabang a hi, buffer zone hung khel a. Eiho langa hung um kiti chu ipi dinga kihing hoi hoi, tabang a ibol hi, VV ho chunga kipa lentah kahin phongdoh in na amaho, Pathen in jong amaho umpi jing uvin tin, kithopi jing uvin tin, imalam jousen kithopi uvin, damna hi selna pe uvin tin, kitohna lungkhatna pe uvin tin Pathen in chuban le, janhia, gang rape na bol u, isopinu khat dinga, isopinu hin khat dinga, inaonu hin khat dinga, ichanu hin ama hung chu, gang rape bolna, janhi dungchun ama hung chu abei kit ten. Chan chu ama, asei deh deh la pinu houlimna khun na mu soh kei diu, na ngai soh kei diu hitan. Ima jouse kichai hitan na. Mi ga kiti le, seijah mo lou. Ima lah thei um talou hen chia, ama, tuchan a athat te ahilou le gang rape bol te tuchan a CBI te khun a ipi lunu ahi uva CBI ten, a gang rape ho tuchan a matdoh a umlou ama jalen tah a leng hin la lai uvin. Tibang ho igel a le punat ong umin, lunghan ong umin. Min Meitei ten hitabang a ibol nalai uva eihon ipi dinga amaho ihing hoi hoi diu ham na. Ibol hi, kei ka support na len pen kahin pe in, kipa umin, VV ho chunga kipa thu lom chang kahin sei nalai in ajeh chu. Tabang a hi ibol lou uva le ijo teng le, ithil u ahilou le, popular government hung kisemdoh hi, dei umlou tah ahin. Chu jal a hi tua hi ichan ham khat popular government hi ahin kha ding hitan na chi. Ahin khat ding hitan hi amaho chunga kipa thu hi. Chi ahung kisemdoh popo uva le eiho chunga hi itobang a hung boi thei ham, itobang a hung ivangset thei ham ti hung sei thei hilou hin hinla. Thil khat ibol a le hoitah in pangkhom utin, pankhom hi hatna ahin. Ipankhom lou teng le mi noise ichan jing diu, mi vetda ichan jing diu. Tua hi eiho mina iminset u hijongle Pathen in ahesoh kei in, Pathen in nikhat ni le Kukite chu ahin dopsang thotho ding ahin na. Pathen in kinem jing utin, Pathen in kingaisang jing utin. Imalam jouse Pathen in, Pathen khut a um ahin, Pathen koma tao jing u hite ti jong ka seidoh nom in ahi. Seilou, seithem lou tah a kahin seina chu chan chu tan tin, seisao chu ka nom in hinla, i seisao behseh ding le, min angai nom ji pon hinla, main point ho cha cha bou chu kahin sei ahi na, jan hi dunga thilsoh pa hi, ajinu eimi ho ahin, eimi ho ama umdan hi, ama hi eiho langa hung umdan hi, cha kona chu VV hon ahin hetdoh phat ma mat uva, cha chu, meidil langa asol tou pai pai ahiuvin na. Tabanga hi hung vah le jing thei. Mi ama bou hilou ding hi, mi dang dang hung vah dang i kichih thei lou a, ijo tene, eiho jong i sung kah uva, ijo tele i hung kimat chai khong khong ding ahiuvin na. Eiho i tua i chih thei ngai uvin, i kom i nao a koi tabang chu mi um ham, koi tabang chu umlou ham ti ho chu hoi ding kikhol tou ti, ijo tele eiho chung gilou na dingin, hoi ten pan la khom u hite ti chu, chai nunung pen a kahin sei ahi jongle, tunia video kahin boldoh thei chu chan chu tan tin, phat kit dan video in kimuto khom tau hite, kiban le ka channel hong hi, subscribe nai lou lungset ten like, share, subscribe ho nan san nan nei bolpi jing un lang chuban hip kiti pi ang ho nei na mehpi jing ding min kiti mu ven hi. Ahijongle nabon an rap se ten phat dang kit dan video update thei um lang kan update jing ding ho. Ahijongle na damsel tauvin.